Hola, buenas tardes amigos. Quiero hacer este otro video para darles gracias a todos y hacerles una pregunta acerca de algo que sucedió ayer domingo, como a las 4:30 de la tarde. Iba manejando yo por la calle eh, por la Jesse Yule para eso de las 4:30 tal vez, y de repente se escuchó un ruido, como un estruendo, como cuando una piedra golpea el vidrio enfrente del carro, o como cuando una bocina hace un ruido fuerte. Pensé que tal vez hubiera sido el teléfono que hizo el ruido, pero sí se oyó fuerte y eso como que me sacó un poquito de onda. Ya manejando más adelante, como pues vimos que no pasó nada, me bajé del vehículo, miré todos a los dos lados, a la parte de atrás, para ver si tenía algún golpe o algo, y no tenía nada. Bueno, entramos a hacer compras en una tienda. Era algo que necesitaba mi esposa para la casa, para el hogar, y nos regresamos y le pregunté a alguien si había escuchado algo como a esa hora, y sí me dijo que había escuchado algo y que los vecinos habían salido también para preguntar si algo había pasado, si algún árbol se había caído o si el transformador eléctrico se había dañado. Y no pasó nada. Miraron alrededor y pues no hubo ninguna casualidad, nada mal puesto. Entonces quiere decir que el ruido que yo escuché también lo escucharon otras personas, porque más tarde puse en Google si había visto algún estruendo fuerte en la ciudad de Gainesville, y sí reportó que se habían hecho ya varios reportes de personas que habían llamado a la policía para saber si había pasado algo, porque escucharon un ruido extraño a la misma hora. Las noticias dice como a las 6 de la tarde, pero yo creo que fue entre 4:30, 4:15, 4:30 tal vez. Y hago este video para preguntarles a ustedes si el día domingo escucharon algún ruido fuerte que se haya escuchado en otras partes, que no haya sido aquí en Gainesville. Porque si fue en otras partes, estoy pensando que tal vez tiene que ver con algún movimiento fuerte de la tierra que pudo haber causado ese ruido, pero no sabemos exactamente qué fue lo que pasó. Así que si alguno de ustedes escuchó algo semejante el día domingo 21 de septiembre del 2024, déjenlo saber por aquí en los comentarios, y pues saber qué fue lo que pasó exactamente el día de ayer, porque no sabemos exactamente qué pasó. Quiero felicitar de antemano a todos aquellos que cumplen años el día de hoy, y felicitar a todas las familiares, amigos, amistades en Chicago, en Peoria, en Indiana, también para las familias en Texas, en Gainesville, a Fresno, California, a Los Ángeles, en San Francisco, en
el pueblito por allá de Modesto, California, Madera, California, y también para las familias que están por allá en Nevada. Un saludo para todos ustedes. Saludos para las familias en Michoacán, en Jalisco, en Monterrey, en Zacatecas. Muchas felicidades para todos ustedes y los que están cumpliendo años. Felicidades para todos. Cuídense mucho. Dios los bendiga y nos vemos hasta la próxima. Adiós.